الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Товса рогӀера Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, беркате хила долуш долу хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду аьлчи, Дела хьахош хила болуш болу нах Къуръан дешарца а, тасбихь дарца а, муьлхха йолуш йолу Делан цӀе яккхарца а, жамаӀатаца ламаз дарца а, Ӏилма Ӏаморца, Ӏилма хьехарца, ша дерриг Дела хьехорна юкъа догӀу иза аьлла Ӏелам наха. Иза Дела хьахош хила болуш болу нах, уьш АллахӀ Далла мел дукха безаш бу, Дала царна деш долуш долу дика мел доккха ду. ТӀаккха цунах Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу къамел хьахор ду вай. Абу ХӀурайрата дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: إن لله ملائكة يطوفون في الطرق يلتمسون أهل الذكر، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا هلموا إلى حاجتكم. АллахӀ Дела цхьа малайкаш ду аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лаьтта букъа тӀехь Дела хьахош йолуш йолу мажлис лохуш лелаш цхьа малайкаш ду. Шайна Дела хьахош йолу мажлис, Дела хьахош болуш болу нах шайна хьабайчи, уьш хьакарийчи, тӀаккха цара вовшашка кхайкхар до-кх цара, хьадуьйла, оцу меттехь вай лоьхуш дерг карийна вайна олий. فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا. Царна цул тӀаьхьа хьа тӀе а догӀий оцу малайкаш, царна го бо цара, шайн тӀемашца, царна го бой, царна тӀехула тхов бай, дуьненан стигална тӀе хьалакхаччалца, оцу меттехь и Дела хьахош болуш болчу нахаца эцци дӀахӀуьтту уьш. Вай сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хаттар до-кх цаьрга цул тӀаьхьа, оцу малайкашка, ша хууш воллушехь, вай деш долуш долу хӀума, вай кхолла а кхоллий, вай дуьнен чу а довлий, вай дийр дерг, вай дийр доцург а, ша дерриге а шен Ӏилмангахь, шен сецца лаьтташ долушехь, шена хууш долушехьа, вай сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хаттар до-кх оцу малайкашка: ما يقول عبادي, и сан лайш, хӀун боху цара? ХӀун ду цара бохуш дерг? ХӀун бу церан лаам? Цара дуьйцуш дерг хӀун ду олий хотту цара. АллахӀ Дала хотту цаьрга, малайкашка. Малайкаш олу боху: يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك. Везан Дела, хьуна тасбихь деш бу уьш. ТӀаккха хьо воккхаверш, Аллаху акбар олуш бу уьш. Хьуна хастам беш, алхьамдулиллахӀ олуш бу уьш. Везан Дела, массо а агӀора, тӀаккха хьо вазвеш, тасбихь дарца, ла Къуръан дешарца. Иштта, Везан Дела, хьуна муьтӀахь хиларна тӀехь Ӏамал еш вовшахкхетта бу-кх и нах олу малайкаш. فيقول, тӀаккха АллахӀ Дала олу цаьрга, Ӏазза ва Джалла: هل رأوني, со гина буй и нах тӀаккха олий? Со ган а гина. Иштта цундела дуй цара деш долуш долу Ӏибадат, со хьехор, суна муьтӀахь хилар? Малайкаш олу боху: لا والله ما رأوك. Ай Везан Дела, хьан сийлаллора, хьан вазаллора, хьо гина ма бац уьш олий. АллахӀ Дала хотту цаьрга юха а: со гина велхьара, муха хир дара церан хьал тӀаккха, хӀай малайкаш олу. قال يقولون, тӀаккха малайкаш олу боху: لو رأوك كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وأكثر لك تسبيحا. Везан Дела, хьо царна гина велхьара, тасбихь дарехь совбевр ма бира уьш, чӀогӀа хир ма бира уьш. Хьо вазварехь чӀогӀа совбевр ма бира уьш. ТӀаккха хьуна муьтӀахь хиларехь, хьуна деш долуш долчу Ӏибадатехь совбевр ма бира уьш, олу АллахӀ Дала. ТӀаккха олу Дала малайкашка: فما يسألوني. Соьга хӀун доьхуш бу уьш тӀаккха? ХӀун бу церан лаам, соьгара хӀун дезаш бу уьш? Оцу деш долуш долу Ӏибадат сен деш ду цара иза? Олу АллахӀ Дала малайкашка, хотту-кх цо. Малайкаш олу боху: يسألونك الجنة, Везан Дела, ялсамани еза-кх царна. Оцу ялсамани чу бахар лууш бу уьш. Ахь шайн къиношна гечдар лууш бу уьш, хьо шайн къиношна къинтӀера валар лууш бу уьш, олу малайкаш. ТӀаккха хаттар до АллахӀ Дала: وهل رأوها, и ялсамани цара езаш йолу, цара сатуьйсуш йолу, церан безам болуш йолу, и ялсамани гина буй уьш тӀаккха олий? قال يقولون, тӀаккха малайкаш олу хьуна боху: لا والله يا رب ما رأوها. Хьан вазаллора, хӀай Везан Дела, гина яц царна и ялсамани, олу цара. ТӀаккха олу АллахӀ Дала: «فكيف لو أنهم رأوها». ХӀай малайкаш, и цара йоьхуш йолу, и царна езаш йолуш йолу и ялсамани, царна иза гина елхьара, церан хьал муха хир дара тӀаккха, олий. قال يقولون, тӀаккха олу боху малайкаш: «لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا وأعظم فيها رغبة». Везан Дела, царна и ялсамани гина елхьара, и ялсамани езар, цуьнга болуш болу безам, цуьнга сатийсар тӀехь кхин а чӀогӀа тӀех сутара хир ма бара уьш. И ялсамани лахар тӀехь чӀогӀа хир ма бара уьш. Оцу ялсамани болуш болу безам кхин а боккха хир ма бара церан, олу. ТӀаккха хотту АллахӀ Дала: «فمم يتعوذون». Церан безам берг, царна дезаш дерг ялсамани ша гечдар а ду. Царна ца дезаш дерг хӀун ду тӀаккха? Уьш ларлуш дерг, цара шаьш ларбе бохуш дерг хӀун ду тӀаккха царна оцунах дерг, алал, олу АллахӀ Дала малайкашка. Малайкаш олу боху: «ХӀай Везан Дела, жоьжахатех кхоьруш бу-кх уьш. Жоьжахате бахарх хьоьца ларлуш бу-кх уьш. Хьоьга шаьш жоьжахате тӀаккха ма бахийта бохуш, доьхуш бу-кх уьш», олу. АллахӀ Дала хотту цул тӀаьхьа: «وهل رأوها», и жоьжахати бӀаьрг гина буй уьш тӀаккха, олий. Малайкаш олу: «لا والله يا رب ما رأوها», хӀай Везан Дела, хьан вазаллора, гина ма яц царна и жоьжахати, олу. قال يقول: «فكيف لو رأوها», тӀаккха Дала олу, Ӏазза ва Джалла, и жоьжахати царна гина елхьара муха хир дара церан хьал, олий. Малайкаш олу-кх цул тӀаьхьа: «لو أنهم رأوها كانوا أشد منها فرارا وأشد لها مخافة». Везан Дела, и жоьжахати царна бӀаьрг гина елхьара ма, оцу жоьжахатех гена бовлар, цунах бовдар чӀогӀа хир ма дара церан, оцу жоьжахатех кхерар хӀинцачул а кхин а дуккха а чӀогӀа жоьжахатех кхоьруш хир ма бара уьш, олий. قال فيقول, тӀаккха олу-кх АллахӀ Дала, эццахь юха а шен къинхетам гучубоккху Дала. И доллу хаттарш, и хаттарш дой, малайкашка жоьпаш далийти, оцу хаттаршна лур долуш долу жоьпаш шена хууш воллушехь ша, оцу нахана церан безам болуш долу хӀума, царна лууш долуш долу хӀума шена хууш доллушехь, царна ца дезаш долу хӀума, уьш ларлуш долу хӀума хӀун ду шена хуушехь, хӀетте а шен къинхетам юха гучубоккхуш Дала, шена муьтӀахь хилла волу шен лай, ша хьахорца, тӀаккха шена Ӏибадат дарца, муьлхха долчу агӀор Къуръан дешарца, Дела хьахорца, масала, ламаз дарца, Ӏилма Ӏамадарца, Ӏилма дӀахьехарца, оцу ша долу, оцу Дела хьехорца, оцу Далла муьтӀахь хилла йолуш йолчу Ӏамалшца, оцу Ӏамалца болуш болу шен лайш шена уьш мел дукха беза Дала гучудоккхуш, эццахь цул тӀаьхьа АллахӀ Дала олу-кх малайкашка: «فأشهدكم أني قد غفرت لهم». Шу теш хӀиттадо-кх ша, шайн малайкаш, олу АллахӀ Дала. Шу теш хӀиттадо ша, оцу нахана церан къиношна къинтӀера ма вели ша, царна геч ма ди ша, олий. ТӀаккха малайкаш олу боху, малайкашна юкъахь долуш долчу цхьана малайко цул тӀаьхьа олу-кх боху: «ХӀай Везан Дела, فيهم فلان ليس منهم، إنما جاء لحاجة». Везан Дела, царна юкъахь цхьа хьенех ву-кх, олу. И хьавогӀучу заман чохь кхузиге, и Дела хьахош йолчу метте Дела хьахо вогӀу аьлла вена а вац иза. Дуккха а къинош долуш ву иза. ТӀаккха шен цхьанхьа воьдучу шена, шен гӀуллакхе воьдучуьра, хьавогӀучуьра, метте кхаьрна улле охьахиъна ву-кх иза, Везан Дела. Кхин ша цӀера хьавогӀу, ша ният дина Дела хьахор ву аьлла вена а вац иза. Ӏеса стаг ву иза, олий, олу боху малайкашна юкъахь долуш долчу цхьана малайко: «Везан Дела, оцунна а гечдеш ду, иза а ма ву царна юкъахь», бохург санна. Эццехь Дала цул тӀаьхьа хӀун олу: «هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم». И тоба, олу-кх АллахӀ Дала, эццехь Ӏаш йолуш йолу и тоба, ша хьахош, шена муьтӀахь хуьлуш, шена Ӏибадат деш, шех кхоьруш, шегара болуш болчу меле сатуьйсуш, и вовшахкхетта йолуш йолу и тоба, шайца охьахиъна волуш волу стаг дакъаза волуш йолу тоба яц иза, олу АллахӀ Дала. Оцу тобанца охьахиъна болуш болчу нахана гечдеш ву ша, олий, АллахӀ Дала массарна а царна гечдо боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Дела хьахор, муьлхха долчу агӀор, ла илахӀа иллаллахӀ олийла, АллахӀ олийла, субхьаналлахӀ олийла, Аллаху акбар олийла, Къуръан доьшийла, Ӏилма Ӏамадойла, Ӏилма дӀахьоьхийла, жамаӀатаца ламаз деш хуьлийла хьо, и пайхамарна салават дуьллуш хилийла хьо, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дерриге а Дела хьахор, Далла Ӏибадат дар, Далла муьтӀахь хиларна юкъа догӀуш ду иза. Ӏелам наха боху, Дела реза хуьлда царна массарна, и ша дерриге а оцу хьадисо чулоцуш ду хьуна боху. И Ӏамал еш хила болуш болу нах, дуьххьара дуьйна дӀа оцу Ӏамална нийят дина хьавена вацахь а, воьду вогӀуш масала, дуккха а вайна тахана масалш хаа ма ло вайна, воьду вогӀуш Дела хьахош нах байча, тӀаккха зикар деш нах байча, Къуръан доьшуш, Ӏилма Ӏамош мажлис йичи, хьа а вогӀий, хьатта Ӏарб мотт шена ца хууш верг а тӀаьхьа, оцу Ӏарб маттаца, оцу Ӏилманца шен даг чохь йолуш йолчу марзонна тӀехваьлла дӀа ца воьдуш, эцу охьа а хой, и мажлис чекхъяллалц вехаш го-кх вайн цхьацца волуш волу Делан лай. Дуьйцург шена хӀун ду ца хуушехь. ТӀаккха эцу охьахиъна волуш волу, оцу мажлисаца охьахиъна волуш волу стаг, шайца охьахиъна волуш волу стаг дакъаза воккхуш йолу мажлис яц иза, олу боху АллахӀ Дала. Оцу мажлисна а цаьрца охьахиъна, тӀаккха дуьххьара дуьйна дӀа цаьрца хила нийят долуш хьавена а воцуш, воьду вогӀуш вай ма-аллара, хьа а вена улле Ӏахиъна волуш верг а, Дала декъалвеш йолуш йолу мажлис ю иза. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала ша дукха хьехор лойла-кх вайна. Цу веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала даиман ша дагахь латтор лойла вайна. Веза-сийлахь къинхетаме волчу АллахӀ Дала ша хьехорца декъала хила йолуш йолчу тобанах дойла-кх вай. Дала Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дендар а, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дезар а, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан тӀаьхьадазар лойла-кх вайна. والحمد لله رب العالمين.